Зе, цкъа хӀун леладо чохь матч лелош? ДӀавала, хьан нана цӀахь яц тахана. Ву! Соьга хӀинца телефон тоьхна цо ша цӀа йогӀуш ю аьлла. Цхьа тамашийна шайтӀанан корта хьовзийра сан. Come here, baby. КӀант, хьо хӀун язъеш ву цигахь? Сочинение. Сочинениш? Сочинение. ДӀавала, самый ат гипотенуз бой, хӀу тема? Как провели прошлое лето? Опасная тема, хьагайтар хӀу язйина. Сочинение. Прошлым летом мы с отцом пошли к Вахе на завод и украли 80 тонн металла. ДӀавала, это положение, я равно. Я, хӀунда я? Кхечу уголовное дело долу дера. ХӀун язъе ас? Хьайн луъург язъе, со чу а ца вуллича. ХӀун? Хьайн луъург. А, ала. ДӀаяккхийта школа, хӀун до ахь бер санна? Вало, Хьамидер заводе ван хьан вов ваьши. Мама ца еана хьуна. Забар я хьуна. Хопа.